nhiam kä nath tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ, dee ji̱ thiec in ɣöö ji̱n nyuak kä nath tin kɔ̱kiɛn. Kä ku subscribe. Cuŋni kɛɛl kɛ Nuer Online TV. Ɛn ruac ban liŋ kä jɛn gua̱a̱th mɛ ca lat ɣöö rɛy wec kä Abyei ca lat UN peacekeeper da̱ŋ rɛw ca näk. Ca nɛy da̱ŋ rɛw ti la lat malkä kä ji̱ UN, gua̱a̱th mi tekɛ rɛy jal kä thurbiɛlikiɛn ca lat ɣöö ca kɛ mak, kä ca nɛy tɔ̱, ca yiëëkiɛn ca kɛ bath. Ɛn walɛ cäŋ kä 11 kä pay rɛw ruɔ̱n 2024, banɛ ruac mɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thänydɛ ɛn ɣöö, ca thurbil ji̱ UN kɛ ji̱ United Nations Security Council kɛ cäŋ kä ŋuan cikɛ ruac mi jiääk ci kɛn lat ɛn ɣöö ca thurbil yɛn ca jɛ duany mac kä Abyei. Ci kɛn lat ɣöö ca nɛy da̱ŋ rɛw, ca kɛ näk, kɛ cäŋ kä 27, kɛnɛ cäŋ kä 28 kä pay kɛl ruɔ̱n 2024. Ci kɛn ruac mɔ ci kɛn ɛ lat. Kä nɛy tin ci li̱w, ram kɛl ɛ wut Ghanaian, kä ram kɛl ɛ duŋ, Pakistani, kɛnɛ la̱a̱t ti ŋuan ti ca muc kɛ buɔ̱ɔ̱t kä ji̱ UNISFA kɛnɛ ji̱ wec, ti jäl kɛɛl kɛ kɛ kiɛ nath kɔn la civilian. Ci riɛk mɔ cɛ cop kä kɛ ɛn wi̱ni. Ca ruac mɔ lat ɛn ɣöö ci kumɛ UN kiɛ United Nation ci lɔcdɛ cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛn ci rɔɔdɛ la̱a̱t rɛy wec in thɔŋ mi. Lat kɛn ɛn ɣöö bikɛ naath tin na̱k kɛ ji̱ malä da̱ŋ rɛw ba kɛ go̱r kä ba kɛ kɛp kɛ ŋuɔ̱t ɛ kumɛ mɛn te rɛy wec kä Abyei. Ca lat ɣöö rɛy wec kä Abyei kɛ gua̱a̱th ëë pay wä, kiɛ kɛ kɔr gua̱a̱th in da̱a̱n pay wä. Ca kuäär kumɛ, ca jɛ näk thi̱n gua̱a̱th mi mɔ ca lat ɣöö ci naath gaak kɛ kɔr gua̱a̱th ëë pay wä. Ɛn kuäär mɔ ca lat ɣöö jɛn ɛ kuäär rɛwdɛ, mɛn guur kuäär nhiam, rɛy wec. Wut ɛmɔ na̱k jɛ kɛ cäŋ 31 kä pay wäl rɛw ruɔ̱n 2023. Ca lat ɣöö man nɛɛni diaal tin ci li̱w kɛ 67. Thiec kɛ kumɛ South Sudan kɛ ɣöö dee kɛn mal ëë ca tha̱a̱ny luɔ̱th kɛ kui̱ ko̱ri tin ŋot kɛ mi wä kɛn kɛ mi lɛt kɛn rɔ̱diɛn rɛy wec kä South Sudan. Ca ruac lat ɛn ɣöö ɛn gak gaŋ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn ɛ jɛn ɛn da̱a̱n ɛ no̱o̱ŋ ɣöö ba nath in kɔn ti la peacekeepers kiɛ ji̱ malä ni ji̱ United Nation kiɛ UN kiɛ lat in kɔn in luäk kɛ naath la ji̱ humanitarian tin thop kɛ luäk rɛy wec kä South Sudan cu mɛn wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn dee cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn dee jɛ luɔ̱th, cakɛ dee attack kiɛ cakɛ dee mak kɛ ni tin kɔn tin na̱k kɛ naath. Ca guic ɛn ɣöö bi kumɛ mɛn lätdɛ bɛ jɛ lat kɛ ɣöö bɛ nɛy ti tɔ̱ bɛ kɛ go̱r kɛ ɣöö ci rik ti ti ci kɛn bok kɛ mi wä kɛn kɛ wä nhiam. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Kop yɛn lɛr in kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn a bi yɛn kɛ cuali. Ɛ riɛk mi tuɔɔk rɛy wec kä Abyei kɛ cäŋ kɛ 11 kä pay rɛw ruɔ̱n 2024. Bia tekɛ mal. Bye bye.